Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi sha utaan ken shighe u gbilinii ken inyom. Se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Daniel Beba. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, adua u se u nyian ne ka adua u sha utaan ken inyom ne, man adua u se u nyian ne akaaôron a se ungwa ne cii, nga taver se ishima shi nga umbur se er se kpaa Aôndo a yila se, man a tsough se, man a tindi se er se za eren tom. Man Aôndo a yila se ken igbenda atô kposo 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 kposo, er se za eren tom, shi a wa se ityom sha iker kpaa atô kposo kposo, se za eren ityom ne ne. Ka kwagh la, ken kwaghôron wase u hiihii la, kpa se ungwa sha kwagh sha myer u iyange i yila profeti Yesaia. Man Yesaia kaa a vese er Aôndo iyange i yila un man tindi un man won tom sha iker, una pase tom ne, shi una pase loho na hen ior mbagenev yô. Iyange kpa i zan mo u ôron se sha mlu u Yesu Kristu, iyange i wa Peteru tom sha iker, man mbayange ve lu ve na ve lu kôron ishu la, er iyange kaa a ve er hingen nen a gema ve, ve hingir mbakôron ior, a kera lu mbakôron ishu tseegh ga yô. Se kpaa, sha mlu u iyange i er se batisema la, shin iyange i er se batisema la, Aôndo yila se, a wa se ityom sha iker, a tindi se er se za eren tom ne ne. Nahan we, u ngu eren tom u Aôndo a wa u sha iker ne nena? Shin we ka hanma ijiir la Aôndo a tindi u er u za pase loho na nee? Sha ci u Aôndo a yila se igbenda kposo kposo. Mbagenev er yila ve sha u za pasen loho ne, er mbafada nahan u pasen loho ne. Kpa se mbagenev er yila se er se eren ityom igen ne ne, kpa se gema se pase kwaghaôndo sha mlu u eren a ase la, sha er ior vea nenge man ve va ikua a Aôndo yô. Lan ga we ka ken kasua u teen la, Aôndo yila u ker er u lu profeti na ken kasua la ye. Nahan gba kpa u eren kasua la sha mimi, u tesen mimi la. Shin igen yô, u tese eren i dedoo la, sha er ior mba ve va ikua a we kpaa, vea nenge a mdoom ma Aôndo ken a we yô. U eren kasua la, u tsughun ior keregh ga, u nyien ior keregh ga, u eren un sha mimi, nahan u lu pasen loho u Aôndo la ken kasua wou u lu eren la la. Lan ga we, ka u ngu ortwer i eren tom iyouci. Aôndo yila u tindi u ken tom ne ne ne, er u pase loho na u mhôôn ne hen ior mbagenev. Lan ga we, u ngu tesen teacher, kpa ka tom u Aôndo a wa u sha iker je la, er u tese teacher la sha mimi, shi u tesen ior mba i wa u sha iker u tese ve la, kwagh u a lu u mimi yô. Nahan se cii Aôndo yila se, hii hen uya ase, hii ken icumbu yase, ki kpe se eren ityom, kpa kpe se za yô, se tese mlu u Aôndo la, hemban cii je se tese sha aeren a ase la, sha er vea nenge, ior a nenge, nahan ve fa ikua a Aôndo, ve fa Aôndo sha mlu u aeren a ase la yô. Ken ivangeli la kpa se i zan mo ne kaan a vese er iyange Peteru man mbayange ve lu ve a na la, er iyange ve fa tom u ishu u kôron ishu nahan kpaa, iyange ne iyange ve zan yô, ve kôr kwagh môm ga. Nahan Aôndo, Yesu Kristu, iyange a gema kaa a ve er ve gema kper nahan ve haa yande la. Er iyange taver ve kpaa, er iyange ve ungwa ikenge la, man ve haa kper la yô, ve kôr ishu je gande inya. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ku u uma ase kpaa, shin igen yô, ka se nôngon er kwagh sha ave, kwagh shon a hemban se. Nahan ka i gba kpe, se mba se lu mbayev mba Aôndo yô, se yila Aôndo, se gema kwagh la la se wa Aôndo sha iker. Se cii ve se hii kwagh u se wer ve u eren la, man project u se wer ve u eren la yô, ka i doo se gema nahan, se wa sha ikyev i Aôndo, se sôn iveren i Aôndo, er Aôndo una sue se, Una na se mfe na, una na se tahav na sha u se er kwagh la tsembelee yô. Saa ci u sha tseendeke wase tseegh yô, se fatyô u eren ma kwagh doon ga, fatyô u eren ma kwagh ga. Saa Aôndo una wa uwegh sha mi. Er tese se heen ne, Kristu yange va van yô, yange wan uwegh sha mlu u sha u kôron a Peteru man mbayange lu ve a na la yô, ve fatyô u kôron ishu la. Nahan ga we u ngu eren kwagh ngu taver we, shin ka kasua o, shin ka makeranta o, shin ka nyi u lu imi lu eren ve lu taver we u zuan a mzehemen keregh ga. U gema kwagh shon u wa Aôndo sha ikev je. U gema kwagh la u wa ken msen u sôn Aôndo wer a wase u shi a sugh u shi a wase u sha mi je. Nyian ne ka yilan se cii er se gema akaa ase a se lu a mi, shin shighe ugen yô, ka se nenge se er sha tseendeke wase, shin se za makeranta se mba mfe, shin se mba gbong gbong iyol yô, se er sha tseendeke wase. Kpa kpe se yila Aôndo, se gema akaa la cii se won sha ikev na, una na se tahav, una na se mfe, sha er se er akaa a tsembelee a iveren i Aôndo sha mi yô. Nahan Ter man a sugh ase, sha er hanma shighe cii yô, se fa er se yô, ka una lu agee a ase ye, ka una lu mfe wase ye, ka una lu iwasen yase ye. Nahan hanma kwagh u se wer ve u eren yô, se yila un nahan a sugh ase keregh, sha er se er tsembelee, man kwagh shi una za, una due a doo, sha er se zua a han zwa, man se kpaa taver se iyol u zan man pasen Loho na ne sha mlu u eren ase yô. Se sugh Fada Daniel Beba kpishi sha Loho na u dedoo u a ne se hen iyange i nyian ne. Lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha yô, Lahadi a doo.